Kampuang Sikumbang. Kampuang Sikumbang, kampuang nan den cinto, tampaik denai dilahiakan. Labiah kurang 59 taun nan lampau, di sinanlah denai dilahiakan. Kampuangnyo nan indak gadang bana, nan talatak di tapian Danau Maninjau. Jikok turun kito di Kelok-Kelok, babelok ka suok, taruih Nagari Basang jo Bayuang, Koto Baru jo Balai Belo, Koto Kaciak jo Koto Gadang, masuaklah kito di Koto Malintang. Mudiak kito kateh Kampuang Ambacang, tantak jalan di Caniago. Jikok awak ka suok, arah ka Kampuang Tarok, mako babelok ka kida, itulah Kampuang Sikumbang. Bamulo dari Banda Koto, taruih ka Ilia, belok ka kida, sampailah di Surau Bungo Tanjuang. Manyisi-nyisi di balakang rumah, tibo awak baliak di Labuah Gadang. Taruih awak ka Ilia, manuju Banda Rabuang, sampailah kito di Simpang Pincuran Tujuah. Baranti sabanta di Simpang Pincuran Tujuah, madok ka suok, di sinanlah denai dilahiakan. Mako taruih ka baruah, belok ka kida, bajalan di tapi-tapi parak, di dakek batang durian jo batang pisang, batang kopi, basuo jo batang karambia, nampaklah alaman surau. Itulah Surau Pincuran Tujuah. Dimulai dari rumah ranggaik awak, nan batabek di alaman rumahnyo, suok jo kida, mamandang ka baruah, nampaklah sawah manghijau. Tampaklah tapian danau, tampaik mancari lauak saisuak. Mako, itulah Surau Pincuran Tujuah. Di sinanlah dulu kito tampaik mandi, pincuran tampaik mandi, tampaik kito bagalak-galak, kito basanang-sanang samo gadang saisuak. Nah, itulah Kampuang Sikumbang nan babateh dari Banda Koto sampai ka Banda Rabuang. Angku-angku, dunsanak-dunsanak sadonyo, kok dikana kini tu, yo sadiah rasonyo hati. Sabab baa dek manantun, lah lamo kito ndak pulang. Lah lamo ndak maliek tapian tampaik mandi, ayam jo itiak, sawah jo ladang, rimbo tampaik mancari kayu, tampaik mancari durian, baitu jo sawah tampaik main alang-alang, lauik tampaik mancari lauak, mancari pensi. Tapi sungguah pun banantun, dunsanak-dunsanak sadonyo, bilo maso bisa awak pulang ka kampuang. Mako untuak itu, sadonyo dunsanak-dunsanak sadonyo, marilah kito samo-samo badoa kapado Nan Kuaso. Sehat sajolah badan awak, murah rasaki awak, bilo maso kito bisa basuo di kampuang halaman kito, di Kampuang Sikumbang. Untuak itu, sadonyo dunsanak-dunsanak, angku-angku, mamak-mamak, adiak-adiak jo kamanakan, sarato bundo kanduang, marilah kito jalin kakompakan kito sasamo sapayuang, sasamo sakampuang, baiak nan ado di kampuang maupun nan ado di parantauan. Marilah kito bangun kampuang kito. Kito jago kampuang kito, jangan sampai diasak urang lalu. Mako untuak itu, sakali lai, sadonyo dunsanak-dunsanak, dunsanak-dunsanak ambo di mano sajo barado, marilah bak kana kampuang awak. Sakali lai, mudah-mudahan kito dibari kalapangan rasaki, kalapangan waktu, tajalang juo kampuang kito. Baitu juo dunsanak-dunsanak awak nan ado di kampuang, ranggaik-ranggaik awak. Mudah-mudahan sihaik-sihaik sajo, lancar-lancar sajo di kampuang halaman, dan juo aman-aman sajo. Itulah kandak kito basamo, baiak nan ado di kampuang maupun nan ado di parantauan. Itulah kampuang Sikumbang, kampuang nan denai cinto, nan lah lamo ndak basuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.